Salam tabi basa semua. Begulai enggau aku Jessica Chung ba Berita Iban TVS pukul 11 pagi kena 11 ari bulan 3 2021. Kita berengkah enggau pengerembai isi berita tu. Projek Jiwa Murni meri penguntung ngagai rayat Sarawak. Perintah nengeri udah meri agih belanja besai ngagai Soldadu Darat Malaysia TDM dikena bejalaika projek nya. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madah, iya udah berandau enggau Panglima Soldadu Darat Jeneral Tan Sri Zamrose Mohamad Zain sentang pekara nya enggau setuju nyediaka agih belanja Projek Transformasyen Menua Pesisir, RTP, ungkup tuju nya. Inilah program Jiwa Murni kita di Kampung Gedong dan juga kawasan-kawasan yang lain. Di mana dalam keadaan yang aman kita begini, kita dapat membantu masyarakat kita yang daif, di mana kita dapat menaik taraf rumah mereka, di mana kita dapat membangunkan titi mereka, kita ngecat masjid pula, hingga orang mati pun kita tolong di kubur. Iya meransang TDM ngeremaika agi program nya ke kandang endur bukai kelimpah semina bepalan ba Dun Gedong enggau Semunjan ungkup taun tu. Program Jiwa Murni Renggat Batang Sadong mungkur 21 projek nengah ungkus 1.5 juta ringgit ari perintah negeri lalu udah dipejalaika kena 15 Februari enggau disadang tembu ujung April taun tu. Nangkanka nya, Kaban Kunsil Negeri, ADUN, Sarawak ulih ngena agih RTP dikena melanja projek nya ba sitak sida empu. Laban tetiap ADUN Sarawak diungkupka 5 juta ringgit setaun bejalaika RTP. Sebedau tu, ku iya madah tuju pelin ekonomi pengudah Covid 19 iya nya muka peluang gawa enggau ekonomi ngagai rayat Sarawak. Keadaan sebegini yang dikecapi sejak berdekad yang lalu telah membantu dalam pencapaian pertumbuhan ekonomi negara yang pesat maupun membina kesejahteraan. Nangkanka nya, Pemantu Palan Servis Gedong Mahathir Oyak lebuh dirandau madah projek Jiwa Murni PJM ti digaga ba sitak Gedong dipelabaka tembu ba bulan April 2021. Antara projek ti digaga iya, iya nya ngemanahka agi rumah enggau titi, ngaga rumah sembiang, meresi pendam sereta nyeruri masjid. Setakat ini kita telah menerima, mendapat lebih kurang 60% sudah siap dan masih lagi ongoing projek yang telah akan dilaksanakan oleh pihak ATM. Mungkin insyaAllah dalam bulan 4, projek itu akan selesai lah. Sentang kereja ngaga nya naka ke diatu bisi pemansang enggau ngarika rayat di Gedong, iya meri terima kasih ngagai raban ke bekaul ngemansangka projek nya. Di atas perkembangan projek ini sekarang amat membanggakan dan kami berasa berpuas hati sebagai wakil penduduk di Kampung Gedong lah khususnya, berasa berbesar hati kerana pihak ATM telah banyak membina projek-projek yang telah dilaksanakan dari mula hingga sekarang dan masih lagi projek yang dijalankan sehingga kini. Projek Taman Industri Sematan di Sadang Tembuk kena 22 Disember 2021. Projek ini, Industrial Park ini ada sedikit kelewatan, ya. Kelewatan 3%. Tapi kontraktor ini mempunyai keyakinan bahawa mereka akan dapat menyiapkan projek ini dan projek ini dijangka siap pada 22 Disember. 2021 ini. Awang Tengah ke mega Menteri Pemansang Mengeri enggau Pengeraja Asal Kedua nambah sepenyampau 8.5 juta ungkus projek nya ti mungkur pemesai 52 ikar. Taja pia projek dipejalaika bererengat enggau fasa keterubah mungkur 5.26 hektar benung dalam proses digaga. Nangkan ke nya ungkup projek ngaga anjung orang dagang Sematan ti dipejalaika taun yen tadi disadang deka tembu ba bulan April 2022. Bisi 9.3 juta agih belanja dikena bejalaika projek nya. Asil ari tinjau TVS, tebal agi peranak kandang endur nya nyambut manah pengawa perintah dalam nangkup peminta rayat. Orang susah lah macam orang peniaga-peniaga seperti dak tu nak orang yang sik ada berlesen jadi tu macam luar daripada sidak majlis daerah lah. Mungkin sidak tu kelak diutamakan, diberi apa, diberi kemudahan di sia, diberi lesen, kita pun sik tahu juga lah. Jadi kita kan tempat mana ada lah disediakan tempat kan, tempat yang sesuai teratur, jadi bagus lagi macam ya. Mungkin dapat tempat luas sikit lah. Luas dari tu rasa nak kecil sempit juga lah. Kayak kedai tu rasa nak sempit lah. Kami rasa terharu lah, bersyukur lah. Sebabnya ada buat macam ya, syukur Alhamdulillah. Beri kemudahan untuk orang di Sematan lah. Berita bukai. Kot Tinggi sehari tu mutus ke pengarap Kristian bak serata menua oleh ngena jaku Allah. Kelimpah ari tiga jaku bukai dalam pengarap sidak ungkup tujuh pelajar. Antara tiga leka jaku tu ianya Baitullah, Kaabah enggau Solat. Tau berindik pemutus Hakim Kot Apil Datuk Nur B. Arifin udah ngemenarkan peminta Induk Bangsa Melanau ari Sarawak ke berpengarap Kristian Jill Aaron Lauren Bill. Bak pemintanya Jill Aaron antara kebukai minta ditukuk ke alai hak sempekatnya tik ngemenar ke buk Kristian ngetan ke pematut sidak ngemeran ke jalai pengarap ngau hak bak perkara pelajar bakal tik udah diungkup ke bak baruh perkara 11 sempekat perintah besar. Ia megak minta kod ngenukuk ke gerah upis menteri dalam menua kena 1986 tik nagang jakuk Allah dalam buk Kristian nyadi dalam sempekat serta nak sah bak sukut undang-undang. Norbi madah gerah ari upis menteri dalam menua kena 1986 tik nak ngemenar ke ngena empat leka jakuknya tik salah bak undang-undang serta nak rasional. Koya madah leka jakuknya nak ngeruga pengelikun mensia mayu. Pengerembai COVID-19. Komiti Mutar ke Penusah Ngenyit Negeri Sarawak ngerikod ke 137 kes baru udah gerai ngau di Kemendar ke Pansut Ari Hospital Maya Ari 3. Bak awak kesama bisik 199 kes baru positif ditemu di Sarawak ke alai Sibu ngerikod ke kes pemadu tinggi ianya 41 kes ditangkan ke Kapit Ngau Kuching. Ari 199 kes barunya bisik 30 ikut nadai ngayan ke simptom maya diperiksa. Upis Pengerai Negeri Sarawak megak ngenukuk ke bisik sitik kluster baru ianya kluster Melur Pusa. Kluster Melur ianya kluster komuniti ditemu di Rurung Melur di Kampung Beladin di Pelilih Pusat Sarawak. Sentang status pelilih, Pelilih Semarahan ngau Pelilih Song udah bertukar status dari status kuning ke status jingga. Lalu Pelilih Bau ngau Serian udah bertukar status dari status jingga ke status merah. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas Semada, fasa kedua ngau ketiga ungkup program tucuk vaksin Sarawak ianya projek besar dikena ngulih ke penerang ari residen tidak di pejalai cara besar berengkah ari 5. Nya alai penerang dekat dikumpul ari residen ngambil ke sidak nemu sentang penyikap dalam program tucuk vaksin. Ugah megak bisi ngelimpang ke diri ngelawang ngagai kampung Tringgus ke alai atur nagang pemindah diterit ke agi PKPD ba endurnya. So that is another issue that we have to make sure that the next phases, phases 2 and phases 3, where there are almost 2 million Sarawakian to be vaccinated, is a massive exercise. So this Friday we're going to get report from all the residents on how their preparation are. It's not very simple, it's a very complex. Kelimparinya, ia madahka pengawaknya berpanggai ngagai bekal vaksin, lalu fasa kedua ianya perambut tucuk vaksin di ke Arab ke Uliah Berengkah di pejalai ke bak bulan April. Tajak pihak vaksinnya dekat diberi ngagai sidak ke berumur 18 tahun ke atas. Ugah megak ngarap program tucuk vaksin di Sarawak dekat tembuk bak bulan Ogos, nitih ke timpuh ke udah ditetap ke. So, dalam masa yang sama, Yang Amat Berhormat Ketua Menteri telah menyediakan dana untuk membolehkan Sarawak. Membeli vaksin sekiranya kita nampak ada masalah untuk pembekalan vaksin dan kita dapat bekalan vaksin dari supplier itu. So that we hope by that effort, then we hope to be able to reach our target. So Ku iya nambah maya ngelawa palan operasyen di Kampung Tringgus, iya madahka gaya nya endang chukup manah ke rikod PKPD ba Kampung Tringgus diteritka kena 8 Mac. China udah bejadika program setipikit pengerai ungkup dagang temuai domestik. Setipikit nya mantai ke status tuchuk vaksin penguna enggau asil peresa COVID-19. Jurujaku Upis Menteri Luar China madahka setipikit nya dikeluarka dikena mantu ngangkat manah ekonomi dunya lalu ngemudahka pejalai temuai meraka garis entara menua. Taja pia, setipikit pengerai antarabangsa nya semina ulih dikena peranak China aja. Setipikit nya mega bisi disediaka dalam kertas lalu tu nyadika pasport virus ti keterubah dipansutka ba dunya. Kelimpah ari nya, Kesatuan Eropah EU mega dalam proses ngeluarka pas gadung ti ngemendarka rayat iya ulih bejalai mindah entara menua enggau dalam menua. Naka tu dulu Berita Iban TVS pagi tu, terus ngasika SOP enggau garis lalau ke udah ditetapka perintah. Aku Jessica Chung madahka diri mupuk dulu. Terima kasih.